Arni ingsamai birta kelang rapet do-an arat aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni ingsamai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. Lahorijan Dudu Colony along Rakhi Biha klembang kebe kacheso atum KSA klembangphu atum aphan areng hui paso pu pen ajoksi Karbi rat thurpak pen kachesongdam. Lahorijan tovar krongphli ari along Karbi atum longle patta dokok aphi sitame kebe kacheso atum labangso longle kecheraidetji aphan kabor-i pusi alam keklang. Borjan Education Mega Event mesen pen pachun pon. Karbi Anglong longle phelang kacharkomdunji aphan ke KATSSA Hemphang Asong atum ke apran amui chipidet seme aphi chiruire pusi KATSSA Hemphang Asong atum pen sodak pen pachini pon. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Karbi Anglong pen Dimapur adui hoi Khatkhati Police Station keparlo pon Lahorijan Dudu Colony along angtan pen kevang kebe kacheso atum Rakhi Biha nangklembang atumsi Karbi riso atum aphan areng hui paso pu pen ajok pensi Phre niphai 28 arni KSA, SYJ, SYC, KATSSA, Karbi National Organizations lapen ke Karbi rat atum thurpak pensi adim aklong an paledamsi arhing tangkring pen kachesong asai kereng pon. আপোনালোকে ভাল পাব যে, হা? কেনেকা কি হয়, কোন মালিক হয়, কি কেনেকা হয়, চিজিল এৰিয়া। আৰু আমাৰ যে ইয়াতে ইয়াক মাৰি পিটি সেইটো আমাৰ কৰিব মন নাই। সেইটো কাৰণে ভালে ভালে তেখেতক যাওক, আমি একো ডিষ্টাৰ্বো নকৰোঁ। এতিয়াও কৈছে যে তোমালোকে ভালে ভালে যাওক, ইয়াত থাকিব নালাগে। কিন্তু আমাৰ ফিউচাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাক আমাৰ বেয়া হ'বলৈ বিচৰা নাই। সেইটোৱে চিধা। Angtan pen nangkevang kebe kacheso atumsi Rakhi Biha nangklem pensi Karbi riso atum aphan areng hui paso puke komantu ne seme KSA atum ke chechak un-e pusi KSA atum pen sodak pen pachini pon. Atum ilitum chingrum pensi itum আৰু আমি Asong lapen Karbi Anglong along kaprek kaprek song chelang rapet pen dak Lahorijan along drugs kejor abangphu abangphi atum aphan ahem pen Karbi Anglong song do-an avi an chelang pen pini karplung ponlo. Athe lahai kejor kelang atum pen dak Karbi Anglong along hamphang kapaheno lapen ilitum a-society lapen ilitum lo charli osomar atum kapaheno amonit atum aphan ilitum Karbi lo charli asong lapen kaprek kaprek asong chelang pen pini dak amethang ahem pen karplungji aphansi pini ilitum bor-ilo, latum kedam aphanta bor-i ponlo. Lapen mo ephrang ta Karbi lo charli asong atum aphan kapasung amonit atum aphan ke ilitum langdingde, Karbi pulo, parok pulo, Karbi lo charli asong aphan man pithekthe, lapen Karbi lo charli asong atum aphan ilitum Karbi lo charli asong pen ke kaike chesong thidi lapen Karbi Anglong along new and better society pu ilitum akemang along komatne na kapahenodun abangphu abangphi atum aphan ke ilitum Karbi lo charli asong pen ke kaike ta chesongji lapen lahai amonit atum aphan ke Karbi Anglong pen itum phlungji lapen pini dak kephlung kalesi angtheklo Karbi lo charli asong lapen Karbi Anglong do-an avi an song do-an Karbi pu amen pen kachelang pen ilitum kechokche abangphu abangphi atum karplung along isi lake Karbi atum unity lo lapen Karbi atum kehai lo pusi ilitum matha pon. Ar along pi pusi nelitum nanghumri nangkok ma putangte, angtan pen kevang akeche kebe mungchai atumsi itum Karbi Anglong along drug abipar nangkeklem, abipar nangkeklem ta adealer pujatlo dak. Ilitum Karbi Anglong along kosonsi laso adealer paklem longkoklo ma? Nelitum kematha dam ke heloving lo, arsik krung lo. La-an abatai batai a-proof alanglitum aphan neplongkok ma theklonglok pen law and order atum pi pusi aron ateng ingsai si detlo. Pi pusi law and order atum alanglitum aphan nepnedetlo, inglangnedetlo, labang manghumeme alam. Apotsi ining dukpik khangjang, ining oipik khangjang atumi lo ilitum along khei asong japo, khei amo arpung. Alanglitum ko-an pen nangkachesong KSA along klembangphu achikle areng keso, lake ining dukpik khangjang, ining oipik khangjang keche kebe atumsi itum Karbi Anglong along kevang pen lahai abepar hajar nangkeklem chot kali, nangketheng nangkechok, labang ke nelitum song do-an lapen ke itum hamphang asong do-an lapen abangke itum public do-an same kroi nangne. Labangke ining dukpik hangjang, ining kangpik hangjang, ining oipik hangjang, itum Karbi Anglong along lahai nangkeklem tap nangkeklem kru pen pini arni itum ave ave akesung keponang, ave ave kechinang, ave ave akesung kesarsi nang. Lapuson ke ining kangpik hangjang, ining oipik hangjang. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan neli ahin pen message kipi kangtung ke lapu henlo, atok ano kedo Karbi kedo-an kave-an sitame nangbarnon, ilitum eklai vet, epeng vet, ining isi vet donang. Lapen ke pini arni ilitum Karbi Anglong along lahai akeche kebe atum aphan, lahai jangham mumchai atum aphan padolong nangne. Nelitum ahin, nelitum Karbi National Organization ahin pen ke kipuji abangke lahenlo, lahai bepar hajar keklem atum aphan ke nelitum padolongle. So dak pen alanglitum aphan pinremlo, lapen ke non amat alanglitum pakhali si non amat cheterek nangpo, non amat dam nangpo, lahenlo nelitum ahin pen puji abangke. Nelitum dak Lahorijan mate dak Dudu Colony area along nelitum kevang nangkok athepi abangke patumi hejong itum KSA keklem abangphu aphan ladak angtang pen kevang keche kebe aso atum dak beha bepar amen pen nangkedo atum si itum aphan nanglang plot si ilitum aphan ereng hu nangpaso. Lasi kaike tame nelitum lason along ke nelitum chechakche. Lasi ladak angtang pen kevang atum aphan ladak non nelitum arjulonglo je ladak illegal pen kopi pine kejor drugs, kopi pine brown sugar henten pen dak nelitum longponlo. Lasi dak pini raikom saikhi atum ta vanglo. Lasi nelitum dak song dhorom chepathethela, Karbi tangte Karbi pura nelitum dak chepangrumpet pen alanglitum aphan nelitum pini non arvin juilo. Lasi okol dak Lahorijan Dudu Colony ledet kame kali, lason kejor dak Karbi Anglong along non amat umpruk si theklong lapen jasemet longle thelang alam ke prai bhag non kasulivoi. Lasi nelitum latum aphan pulo, ingsamjin pen joto chebohong nangne, jan nangne, nangtum na pensi kevang ma hadak chedamnon pu. Lasi alanglitum aphan nelitum aphan nangpulo, nelitum aphan nangpulo, je netum na pensi vang ma hadak chedampo pu. Phere meset dak CC camera ta pasta soita bak do. Asavet ahem si dak bang pharo isi bak do ladak. Don ni ne don thom ne do. Lasi netum, non netum akemang abangke latum damlo. Lasi konat pen ma pachevang, latum haladak pachedam nang. Karbi Anglong ke Karbi atum henlo longle hemphu lo. Bonsitame angtan pen kevang kepik kacheso atum non abangke aphai nangklipet ajok pensi Karbi atum longle patta dokok puvoiphit sitame lapunat kepik kacheso atum lahai longle kacheraiji aphan kebor-i pen penang an lamki lamphong sitame nangdotanglo. Lapuson thakthak si non het jong sitame Karbi Anglong pen Dimapur adui ahoi Lahorijan four lane ari along pen sitame Karbi atum patta dokok puvoiphit sitame kepik kacheso atum labangso longle kacheraidetji aphan bor-ilo. Labangso alam aphuthak pen sitame lapunat longle hemphu vek atum pen sitame lahai kepik kacheso atum aphan kachetrekdetji aphan sitame batai batai pachiniponlo. Bonsitame kepik kacheso atum ta patoitedetsi labangso longle kacheraidetji aphansi angthin chepathe pen bor-ipon thuronglo. Longle hemphu atum pen batai batai lahai kepik kacheso atum pachinidet aphi sitame lahai kepik kacheso atum kedamji kalisi kethirthip ahem an sitame nangchikim nangcherang bomtanglo. Lasi sai jokje pen longle hemphu atum pen sitame hamphang asong atum aphansi kerap chohanglo. Hamphang asong atum aphan kerap kachohangpon ateng pensi pini Phre niphai ingkoi ra nerkep arni hamphang asong atum sitame adim aklong an palidamlo. Lapen ke labangso longle labangke Karbi atumsi longle hemphu veklo, athe Karbi atum aridengsi longle patta sitame do. Lasi lahai kepik kacheso atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen prapjin pen toi nangji. Lapen jongsi lahai kepik kacheso atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen toitedet le putangte kevang selang arni ke erset prungset sitame nangchesong asai sitame dengpon nangkok pusi hamphang asong atum pen sodak pen pachinipon. Nelitum 2016 aningkan si nelitum patta bonailo. Lapen laso pen vangbom tame nelitum batai batai tame vanglo, vang pen nelitum chelangbomlo, laso ke hem kin kelang. Sitame recently ningkan hini dolo bon. Latum dak nak, lahu kengsang atum dak kevang. Lasi nelitum council pen ta, council pen ta chairman Mondol SK atum pen ta vanglinlo. Dak gutei mane along survey korilo. First ta thankanglo. Je dak patta land do, longle hemphu atum do. Nangtum hem kimri, construction klemri pukanglo. Puvoiphit tame latum penam ne. Lasi pini abangke, laso batai batai nelitum vang pen latum penam ne ajoksi pini abangke nelitum ba neli ahin pen tame asong atum aphan kerap chohanglo. Lasi pini alanglitum, nelitum kerap chohang pen alanglitum pini dak anang humrilo. Lasi alanglitum aphan tame ning samuanlo. Lasi laso alongle abangke ajat pen non. Laso alongle longvek nangpo. Lasi alanglitum asong aphan ta la neli choningri abangke, alanglitum ta pini vangchot palailo. Laso alongle longle tik alang ta nelitum along, neliphan mate nelitum along alanglitum cherapdunpo pusi alangtum aphan neli ning kethepon thiplo. Nangli along patta do ma? Patta do. Patta abangke settlement ta dolo, lapen revenue ta dolo. Jo. La settlement lo. Settlement lo. Laso abangke revenue lo. Lapen laso abangke map lo. Lake map lo. Lapen laso abangke hala aphrang SK Barim non retire lo. Mitul Terang asopo amen men do. Lata chok settlement lo. Laso abang revenue lo. Lapen sob miyadi patta side lo. Lalo. Lasi pini korte atum aphan ta choro parpik lo, alanglitum an pini dak nangchepaduk dun apot ke. Lasi alanglitum aphan ta chiningri abangke, laso longle longle tik ke, latum abangke sandam thung tik abangke, alanglitum aphan ta, laso pini semak thak, mane klem rapet ko. Pusi alanglitum aphan chiningri ponlo. Lam. Dorson Kro, Dorson Kro pen Nitul Terang alongle. Dak pini latum nangchihumrilo, arjiding klui pen latum. Je ladak netum alongle pu pen alanglitum aphan dak kedo abangke keche besum si do Bihari atum lapen ladak dalal atum, la dalal atum abangke la Kro sangho pen la Terang sangho alongle abangke latum already chojordetlo. La kachojor amen abangke je ladak Rustom Shah lapen John, labang Muslim amonit lapen John Anar. Latum si la Kro sangho alongle abangke dak chojorpidetlo. Lasi pini nelitum pedap adap baji 10 pen nelitum alanglitum aphan birta pale pen alanglitum nonpu anta vang ahe, kopi apotsi kevang ahe ma pulote alanglitum along ke patta ta ave, ajat ta ave, non nelitum pu Kro sangho pen Terang sangho aphan chingki chingvailo, alanglitum alongsi dak Mondol office pen ta ekdom patta abangke already clear lo. Lasi prapjin pen nelitum lapu iliphit kedo la Bihari atum aphan pulo, alanglitum labangke thurnangji, thurthe pulote nelitum dak sodak tame nelitum dak kachesong dopo. Lasi longle abangke Karbi atum abangsi chelong nangpo lapen pu. Assam Gaurav Awardee kelongdun abangphu Binong Teron pen patirpi ponsi Borjan constituency angkang aphan Rongthilu mate Amlokhi pathu aklam along nithom apharman kechengsi Borjan Education Mega Event paman pon. Labangso Borjan Education Mega Events along Borjan constituency angkang along pen school college pangrumpet pen hum 26 atum chetongdun. Laso along karju kethak, arjan kihi, kelun kekan pen chenglok son 12 chepate ajai mek pedopon. Laso kechepate pon along kechengsi anong-e labangke Little Flower School Manja atum pensi chepalong ponlo. Hini anong-e labangke HDP High School atum pensi chepalong ponlo. Kethom anong-e Dillai High School atum pensi chepalong ponlo. Labangso ajai mek along semi aluhi aman pen Karbi Lammet Amei rapchunbang On Teron, KSA TDP konchunbang Desoi Teron, Education Board a Chairman Sardili Bey, Karbi Film Society pen Mohendro Teron, Borjan KCS pen Nubin Rongpi, Rong Asar lapen ke SB atum chetongdun pensi labangso ajai mek mesen pen pachun pon. Borjan pen Sarpinpur Tisso, Karbi Longri Abirta. Lasi pini kechengsi first Borjan Education Mega Event kebi pon, lake nithom bi pon, 25, 26, 27 bi pon. Dak 12 event do, dak singing competition pen tanglo, speech competition, quiz competition pen tanglo, kaprek kaprek events do, lasi 12 event do. Pen ke neli ning arong o, laso event chun pini kechun angdeng pen mesen me-et pen chun apot neli Arnam aphan ta choro lo, laso event mesen pen chunlo. Pen ke dak laso event pen osomar atum kacharli pon kenangsot ke lalo, osomar atum dak laso event bi pen osomar atum kopi pilo dak kacharli ke, dak skill development dopo, dak speech, public speaking pen tanglo, kaprek amethang skill hai develop unlo. So kaprek student, kaprek school pen compete lo pulote, so that latum amethang aning along tame isi competitor mate amethang a life a chim improve aphan matha. Isi laso event ke laso target ponlo je non itum Borjan havar, Bong Umar, dak Karbi student school do-an pen tanglo, penang an chepate dunlo. So alanglitum pen tame ning aklong pen choro lo alanglitum aphan dak kevang pen apot. Hum 25 school nangchetongdun, ajahak atum 25 arni ajahak school atum vanglo, 21 student, school atum nangchetongdun pen ke arni is 22nd day event abang ke angko nang-ong thotchet, nangbat thotchet lason do. 27 an do. Oh, 27 an do total. Nelitum nangtheklong ateng pulotangte ladak non laso event along student atum an tame aning arong pikpik lasi laso aputhak ko nanglining ko-an arong la, nanglining methang abang ko-an, nanglining arong laso aputhak kethan ma? Nelining arongpik and neli proud pik methang aphan. Non neli kematha lason a-event neli chunji pu nelining mane unji pu nelining penene. Puvoiphit pusitame Arnam kanghon pen ba dak Borjan ahavar korte ingjir pen danglok kaprek kaprek di dak netum ahavar atum pen nangkecherapdun di pen ke isi choro kangtung ke netum kachinghonnei kehai EM Surjo Rongphar alangli neliphan laso mega event, education mega event kebiji pu neli alangli longdam pen ke alangli neliphan positive di directly aning arong pen neliphan nang support dunji pu nangkechak pen neli mekkri ta buprup anpin. Athe education ahin kepangtangji aphan la-anlo cheroktok netum kachinghonnei Surjo Rongphar EM, health and culture EM lo di. Lalo neliphan nelining nangpathe. So event along main pulote netum kachinghonnei Borjan EM lo. Karbi Anglong ke Sixth Schedule alongri, Sixth Schedule alongri along abangke angtan pen kevang kebi keche aso atum longle phelang kachenamji lapen kacheraiji aron sema ave. Labangso aron ave pu chini pame sitame angtan pen kevang kebi keche aso atum nonke Karbi Anglong along sitame longle phelang kenam lapen patta sitame che-ot krai anpinlo. Labangke Karbi Anglong Autonomous Council along revenue asaikam along chokomar atum kelangdun pangkrevi ajoklo pusi Hamphang asong atum pen akoi pipon. Lasi angtan pen kevang kebi keche aso atum aphan longle patta kipipedetji lapen kekhangnunji aphansi sai Hamphang asong atum pen Karbi Anglong DC aphan pinpur alu pajirdam. Lapen longle phelang kacharekomdunji aphan ke KATSSA Hamphang asong atum ke arjapdun thipji lapen komentune sitame aphi chiruire pusi KATSSA amaiphu Samson Ingti pen sodak pen pachinipon. Ite Karbi akhei puke akaprek atum le nangrapdunji kalilo. Konane a-Bihari kevang pen, konane a-Bengali atum, ha, West Bengal pen kevang, UP Bihar pen kevang, Bihari atum, Bangladesh pen kevang, Bangladeshi atum le Karbi aphan ke nangpajokji nangchesongji atum kevang ke nukon atum. Lunon lomon sita itum Karbi Anglong ke do Karbi atum si itum ke dak kechesong chot ko lake. Ning chibi si keme. Mo ke organization atum si vir chotji, netum politician atum ke virve, netum media atum ke netum ke virve pupe. A-Karbi masi vir rappeji. Lapusi virve aphrang abang ke ilitum ning isi dola, chesong thip si nangpo abang. Politics ta paklem nangti, politics ta paklem nang, pudun thai ave. Nang corruption ta klemnon, corruption atangka ke pining le choda ta monit ta nangliji, lason a-fund ke central pen. Nang thekser abang, jongsi dak auso chari le putangte. Flowing the fund ke, flowing ho. A-Karbi jongsi ik-e pute, mo puro ko trillion, trillion pute itum scheme ta, poisa ta dak van un lang. Vangbompo lake, judelo. Sitame a-Karbi ke konane central pen nangtum aphan non lakh isi, lakh hini a-Karbi nangkothaipo pu, doji ma lapuson. Lapusi nelitum matha abang ke khei kevirji lapen longle phelang kevirji along abang ke nelitum ke pran amui damdet sitame labang ke seng tong abang chipibompo don atum, lasi kachiningri abang ke methang a-Karbi do-an abang ning pung thati, mek pran no. Nangtum kecho-me ason ta chonon ti, kecho kedok ta chonon. Ta nangkhei lapen longri abang arjap si nang. Athe nelitum ke ha nangkethe nangding ta phirui chutuk chot chutuk chot pensi nangkethe nangkeding osomar pinang. Netum chini. Virpiklo don atum. Chongvirpiklo, bang adet chongvirpiklo. Bang adet nangli inchi isi chini alo thek along le ta nangli kedoji aphan, nangli mo, nangli kai dotik kepethirji aphan nohok ta longle chet ta nangpi bang ave. Ta Karbi atum ke kejoi si pi bare. Karbi atum ke patta ta hodai bare. Pi apotlo council atum ke, pi apotlo nangtum officer atum lapu-an kethek ke netum, pi apotlo nangkhei aphan si langplot ke. Mo nangtum nangso nangsu itum apuria, netum akevir nangtum ta nangvirdun poti. Hala abang ke chichini rapet si nang. Pu abang, lasi pini ta bangso alam kevan abang ke dak Manja along amatsi don ingkoi don thomkep. Non tribal atum nanglitum dak pen la-an arju tame nelitum pini labangso alam pachetak ta pute media atum adon adon nangtum arjunon, nangtum chinipo. Sob council pensi NOC, council atumsi patta kipi, manghu meme don atum. Sitame ha nelitum nilimna, ha inglong atok ano, non ha tapat along ason, ha border along kedo Karbi atum, nanglitum adon adon humri ra patta do-iklo ma pu arjutha. Nangli ningkan nanglo kedotang. Ningkan 30, ningkan 50, ningkan 100 ta kelepo. Nangli patta dolo ma ante pu arjutha. Latum arideng patta ave. Tangte, pini penap kevang atum, influx. Konat pen kevang ane, angkur aphelong ave atum ta ladak voter rights ta do, patta ta do, ahem ari ta penap penap di kevang ke, itum ningkan 100 pen ta itum ke, non ante phelang hem arve kili, bang ke puki dalan. Lake Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kethekthe apot puang si puji. Karbi Anglong Autonomous Council atum bang akhei aphan ani kepathe lapen alangtum aphan opportunities kepi ajoine si pini Karbi atum bang ke lapuson akesung along along. Pani si le song he atum son ke. Emethang tribal lo. Karbi ta tribal lo, Dimasa ta tribal lo, Naga ta tribal lo, Kuki ta tribal lo. Tribal atum ansi bang achu kevung pen kachithur kachithur. Pi apotlo, methang Karbi atum hadak charjap dun nangkok. Bang lapu ansi itum along, itum alongri along lapu ana chiplang. Itum ha Bihar, UP dam pen lapuson chiplanglo ima. Ilitum ke lang-et ta chohang thai ave. Ya birta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi dome thakme, kardom.